Nunarput eqqaamasalikkersaarneq immikkoortunit marluusunit immikkoortuisa aallaqqaataat. Taalliortup erinniortullu Peter Olsenip ernera Johannes Olsen eqqaamasalikkersaartipparput Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaa. Maannakkut isersimavigaara Johannes Olsen, Johansimik taasagaat Aasiammiu. Tassa Johansi Aasiammiuni ilisimaneqartorujussuuvoq aamma nunaqarfinni allani suliartortarsimavoq qangarsuarli inuusukkallarama sanasuulluni. Aamma aallaqqaasiullugu taasinnaavara tassa anguttaa Kalaallit Nunaanni taalliortut erinniortullu tusaamasaanerit ilagimmassuk. Tassalu Peter Olsen. Taannalu aamma immikkoortillugu annertujaamik oqaluusereerniarparput. Siullermik Johansi imminut eqqaalaarallaat. Johannes Olsenimik ateqarpunga Aasianni inunngortuullunga. Ukioq 1917-imi inunngorpunga Aasianni. Angajoqqaaralugit Peter Olsen, ajoqiuneq aammalu nulia Sofia aamma Qeqertarsuarmi inunngorsimasoq. Taakku angajoqqaaraakka. Tassalu ukiut ingerlanerani Aasianniiginnarsimavunga. Naak ilinniarninnut atallunga ilaanni Aasiaat qimattarsimagaluarlugit. Ukiut 1930 tungaanut imaat alliartorsimavunga maani Aasiaat niuertoqarfiani. Taamaattumik Aasiaat niuertoqarfiat imaat eqqartulaassavara qanoq tamatuma nalaani qanoq ittuusimasoq. Siornatigut allaaserineqartareersimammat Aasiaat niuertoqarfiat assigiinngitsutigut atuakkatigut. Ukiut 30 ingerlaneranni Aasiaat niuertoqarfiat immaqa oqaatigalugu pisoorsuusimanngilaq, tassa patsisigalugu taamanikkut Aasianni piniartussaaleqineqarsimammat. Tassalu ukiut taakkua Aasiaat niuertoqarfianni pisimasuusut tassa imaannerupput, taamanikkut aalisarneq aatsaat 1930 tungaanut Aasianni iluamik ingerlanneqalersimavoq inuutissarsiummut piniarnermut taartaasutut illuni. Taavalu ukiut taakku ingerlaneranni Aasiaat niuertoqarfianni pisimasorpassuaqanngilaq. Aatsaalli 1940 aallartinnerani aatsaat Aasiaat niuertoqarfianni aatsaat pisimasut imaattoq, aatsaat pisimasut amerlaninngorsimallutik. Ukiut 1940-mut nuinnassuunga tassa Aasiaat niuertoqarfiat taamanikkut sorsunnersuaqalermat usingiaavittut imaat atorneqalersimavoq, Canadaminngaanniit umiarsuarnik assartorfigineqarluni avannamut nioqqutissat ingerlasussat Aasiannut niuerneqartarlutik. Tassa taamaalilluni umiarsuartigut allatigut aammalu umiarsuaqqatigut avannamut agguaanneqartarlutik. Taamanikkut 1940-kkut ingerlaneranni Aasiaat innukkiartulersimapput, siornatigut Aasiaat inukittoralaannguusimapput. Oqaatigineqartarpoq 1930 tungaanut Aasiaat 200 sinniinnarlugit inoqarsimasut. Kisianni 1940-kkut eqqarsaatigigaanni Aasiaat inuussutissariataarsimapput patsisigalugu suliffeqalernertik pillugu. Tassalu taamanerniit Aasiaat inuussutissartuartuartik tassa massakkumut inuttungaatsiartorsuanngorsimapput. Aasianni niuertoqarfimmi taamanikkut kiffat tassa pingaartumik ukiut 1930 qaangernerani 40 tungaanut kiffat eqqaamerlunngikkukku, tassa 20 eqqaanniipput taamanikkut. Tassalu Aasianni taamanikkut tassa tunisassiorneq aallartereersimammat imaat, saarullikkunnik. Aamma avataaninngaanniit, Aasiaat avataaninngaanniit niuertoruseqarfinniit aammalu asimioqarfinniit tassa tikiussortoqartuartarput upernaami aalisariat Aasiannut tunisiartortut. Tassa taamaajutsik Aasiaat tassa ingerlarusaartualersimapput. Tassa ukiut ingerlanerini, ukiut ingerlanerini tassa Aasiaat niuertoqarfik alliartorusaarluni 1940-kkunni tassa Aasianni pilersinneqarput, Qeqertannguami taamanikkut quersuit tassa usingiaavissat, umiarsuit pajuttut usingiaavigisartagaat tassalu avannamut, tassa taakku oqaatigereerikkakka avannamut assartornikkut imaattoq atorneqartartut. Aasiaat ukiut tassa 1930-kkunni efterskoleqalersimapput taamanikkut. Tassalu alliartulersimallutik aamma atuarnerup imaluunniit atuarfikkut ingerlatsinerup tungaatigut. Siullermik tassa meeraagallaratta atuarfinnguaq, atuarfitoqaq. Taanna uagut atuarfigisimavarput kingornalu efterskoleqalermat aamma efterskolemi uanga aamma atuaqataasimallunga tassa ukioq 1932-mi 34-mi. Taava tamatuma kingorna, uannut oqaatigilaaqqaarallarlanga, ukioq 1934-mi juunip arfernani tassa niuertoqarfimmut suliartoqqaarsimavunga. Tassalu tassanngaanniit sulisimavunga tassa KGH-toqqami taama taasarmassuk, 1977 tikillugu soraarninngornera. Tassa atorfinissimavunga ukioq 1935 maaji aallaqqaataani naak sulilereersimagaluarlunga 1934-mili taamanikkut. Taamanikkut 1934-mi umiartoqqaarlunga. Tassa umiartorneq ilinniarfigerusullugu pilersaarutigisimagaluarakku taamanikkut. Efterskole aallarteqqaartoq. Taavakku tassa taamanikkut ineqqaarnerani ilissi siulliullusi ilinniartuuisi? Naagga, uagut pingajuvugut. Imaluunniit aappaavugut. Tassa ukioq 1927, 28 sanavoq tamaani ilinniarfik. Ima efterskole. Taava tassa taamanikkut siulliit atuarput 1928, 28-mi, 30-mi. Taava 30-minngaanniit 32-mut. Taava uagut pingajuvugut 32-miit 34-mut. Tassa taamanikkut 1932, 34-mi taamanikkut arnat ilanngupput. Tassa Aasianni arnat atuarfeqalerlutik aamma. Tassa angutit arnallu taamanikkut akuleriilerput atuarnermikkut. Imaluunniit inuusuttunnguit atualernermikkut. Tassa ukioq 1934-mi tassa umiartoqqaarallarpunga taamanikkut Fyllami, Fylla Aasianni 1933-mi umiarsuaranngornikuugami Kalaallit Nunaanni umiarsuaqqat taamanikkut anginersarinngunaramikku. Tassalu decembarip pingajuani tassa 1934-mi aatsaat taamanikkut tassa unippugut. Fylla taamani assartuutaavoq anginerusumik aamaruutissanut, tassa Qullissaninngaanniit aamaruutissanik agguaassisuusarpoq. Imaattoq niuertoqarfinnut taamanikkut. Aammalu soorunami allat usissat allat aamma imaattoq aamma agguaattarlugit niuertoqarfinni, niuertoruseqarfinnut allaat asimioqarfinni, niuertoruseqarfinnut taamaaliortuarluni. Tassa 1934-mi uanga umiartorfigaara Fylla taamanna atorneqartoq. Kisianni tassa 1934-mi tassa eqqaamalluarpara decembarip pingajuani tassa naggataarpugut kujammut attu tikillugu tassa Aasiaat pigisaat attu niuertoruseqarfik. Tassa taanna tikillugu taamanikkut aqqusaartuulluta naggataarluta unippugut. Decembarip pingajuani. Taavalu taamanikkut unikkatta tassa uanga suliffeeruttussaagaluarpunga. Tassami aalajangersimasumik suliffeqalersimannginnama taamanikkut. Kisianni niuertup taamanikkut iluatsissimavaanga imaalillugu pisiniarfimmiittunnguussasunga taamanikkut atorfillit tassa kiffanik taaneqartartut. Handelimi atorfillit taamanikkut ukiumi affai sulillutik affai freertarmata. Taava taamanikkut iluatsitsisimavunga imaattoq tassa pisiniarfimmi ikiortaasussanngorlunga. Tassalu ukioq 1935-mut taanna tassa aallartinneranut imaattoq atorpara. Suliffigaara. Tassalu tassanngaanniit tassa ingerlaannavittumik tassa soraarninngornissara tikillugu 1977-imi tassa KGH kiisami qimappara taamanikkut. Tassa ukioq 1935 aallartippoq taamanikkut. Taamani Aasiaat eqqaat sikkorlut torsuusimammat allakkat avannaaneersut aprilip allagaani taasakkamut tikinneq ajulerlutik. Taamaalluni niuertup qaaqquteriarlunga oqarfigaanga tassa avannaani allakkat tikippata atorfinissuutit. Kisianni atsiugassat atorfininnissarnut suli takkutinngilaq. Tassa neriorsoraluarpaanga aprilip aallaqqaataani atorfinissasunga taamanikkut, kisianni tassa aatsaat aprilip aallaqqaataa kingoqquterujussuarlugu allakkat avannaani takkummata taamanikkut tassa Aasiaat eqqaat taamani sikkorlu torsuusimagami. Aatsaat atorfinippunga maajip aallaqqaataani taamanikkut tassa 1935. Aatsaallu atsiorlunga atorfininissannut taamanikkut. Taamani atorfineqqaarama 1935-mi naalagaraara sanasut naalagaat Ivars Johansen. Tassa taanna taamanikkut suliartoqatigeqqaarpara, tassa sunaaffa suliartortarnerpassuassama aamma siullersaat. Tassa taamanikkut tarajorteriviit tassa tamakkua aallarnersaaniaruttulermata imaattoq saarullinnut tarajorterivissat. Taava eqqaamavara juunimi, juuni ingerlatilersoq, oqarfigaanga ilagissuarmagooq imaattoq Niaqornaarsummut Iginniarfimmullu tarajorterivilioriartorniarluni taanna imaattoq naalagarput. Tassa siullerpaaq taamanikkut aallaqqaarpunga Aasianninngaanniit tassa tarajorterivilioriartortoq taanna ilagalugu. Tassa tarajorteriviit taakku siulliit tassa Niaqornaarsummilu Iginniarfimmilu. Taamanikkut Niaqornaarsummi inersinnarluta ikaatsippugut qiterlermut Iginniarfimmut. Taamanikkut tassa umiatsiaanngitsumimmi ajornarami ikaarneq. Taamanikkut tassa qiterlerminngaanniit illuatungaanut ima tuperiartorpugut unnukkut. Tassalu tuperluta. Kisianni tassa taamanikkut siniffiunnginnami ippernarsuarnik. Imaat sininngitsoorluta aqagukkut ullaakkut tassami oqereernikuummat taamani niuertoruseqarfiunnginnami Niaqornaarsuk. Qallunniartaramik Iginniarfimmut taamanikkut oqereernikuugami imaat aaneqarnissatsinnik ulloq taallugu. Taamanikkut tassa Iginniarfimminngaanniit umiaasami aavaatigut. Tassalu Iginniarfimmi aamma taamanikkut tassa taanna tarajorterivinnguaq siulleq. Suliariarsinnarlugu tassa angerlarpugut inerlugu Aasiannut. Tassa tarajorteriviit taakku siullerpaat Aasiaat pigisaanni. Allat tamarmik suli taamanikkut tarajorterivilersarneqanngillat. Imaluunniit quersualersorneqaratik iluamik. Kisianni tassa ukiut tassa 1935-mi taamani sulisinnarlunga ukiakkut, 1935-mi ukiakkut, niuertoq qaaqqugu aamma qaaqqutippoq aamma pilerpoq: Illuliornermi ilinniarusukkavit. Imaat tassaana uanga taamanikkut sanalussamut ilinniaqqummanga uanga nammineq aalajangerinngilara ila sanalussamut ilinniarnissara. Taassuma niuertup Finkerip taamanikkut imaat sanalussamut ilinniaruit imaattoq ajunnginneroq. Taakku amigaataanerummata illuliornermut tunngasunik uanga ilinniarumallunga. Tassami sanasut tamarmik ilinniartartut umiatsialiornermut taamanikkut ilinniartarput. Taava oqarfigaanga illuliornermut tunngasunik ilinniarusukkavit taava Danmarkimukassuutit. Tassa Danmarkimut aallarpunga Ilulissatigoorlunga taamanikkut. Tassalu Danmarkimut puigunga ukiakkut novembarimi. Kisianni tassa Danmarkimut pigama imaat Grønlands Styrelseliaqatigigaminga kalaallit illuata ittuata. Taamanikkut paasitinneqarpunga Grønlands Styrelsiminngaanniit ilinniarfissarsineqarsimanngitsunga ima illuliornermut. Taamaattumik utaqqiisaasumik Frederikssundimut, Frederikssundip umiarsualiorfianut, umiatsialiorfianut. Taanna umiatsialiorfik angisoorsuunnginnami. Tassunga pigallassasunga. Tassa tassaniikkallarpunga. Kisianni tassa taamanikkut ingerlaarnersuarput, pingaartumik imarpissuakkut ingerlaarnerput taamanikkut assut ajorami. Anorersuit malissuillu aamma taamanikkut akornutaagamik nilliusarsuarlu aamma pueqquniusarsuaq. Assut nuffasersimallunga uanga taamanikkut kalaallit illuanut pigama. Taavalu ullut isikkanillit missaanni sungiusarsinnarlunga kalaallit illuanni pingaartumik sukkilernermut. Taava tassa Frederikssundimut pivunga. Kisianni tassa taamanikkut Frederikssundimi suliaqanngillat imannak, soorlumi umiarsuaraliortarfiusimavoq Frederikssund taamanikkut. Kisianni tassa taamani ukioq imaat suliaqanngillat annertuumik. Tassa reparationi anginerusumik taamanikkut suliaavoq imaat aalisartullu imaat umiattaallu taamanikkut. Kisianni tassa taamanikkut ajoraluartumik aammami taamaattarpoq. Tassa nuallunga taamanikkut sulereeramami aamma nuannarigaluaqalugu sulunera kisianni tassa napparsimalerpunga taamanikkut. Taavalu Københavnimut misissortikkiartoriarama imaat taamanikkut tassa nakorsarisama aalajangersimavaa oqimaatsulerissanngikkallartunga taamanikkut. Tassa Københavnimiikkallarpunga taamanikkut, kisianni kingorna aamma Frederikssundimiillunga. Taava upernaakkut, upernassakkut, ministeriami, imaattoq Grønlands Styrelsiminngaanniit nalunaarfigineqarpunga imaattoq marmorilik, imaattoq avannaani aallartinneqarniartoq. Tassalu illuliornissaq tassani annertooq suliaaniartoq. Tassunga ilaassasunga, imaluunniit sioqqutsillunga Aasiannukassasunga taavalu Aasianniit ilaajumaartunga imaattoq marmorilimmut. Aallarniartortunik taamanikkut tassa marmorilivik taamanikkut. Marmorilik siulleq imaluunniit marmorilimmik piiaaneq siulleq. Tassa taamanikkut marmorilimmiippunga aasat tamaat. Ukiakkut attaat novembarimi taamanikkut angerlarpunga tassa Aasiannut. Tassalu Aasiannut pigama aamma niuertussaq illussaa. Tassa aamma 1936-mi niuertussaq illussaa aamma tassa suliaralunga aallartipparput taamanikkut. Toqqaviliorsimagaat Aasiaat sanasuisa taamanikkut. Taannaana illu eqqaaniariga tassa illu taanna niuertussaq illuat. Tassa Aasiaat immaqa illoqarfianni, imaluunniit KGH pigisaani illuni qularnanngitsumik tassa utoqqaanerpaat, pisoqaanerpaat ilagisimavaat taanna. Tassa Sannavikoq, affarlerikamik, affarlerisimagami taamanikkut nappajallu. Tassa tamakku uagut meeraagallaratta imaattoq takulartakkagut taanna ingutserlugu. Illu taanna ingutserlugu tassa taamanikkut sanavarput atortui tamakku tuussassigakkut atortulersuutigalugit tassunga niuertussap illussaanut. Tassa taanna massakkut Kimneeqarfiup Fikup ataaniittoq illu. Tassa 1936-37-mi imaattoq inerparput taanna. Siornaangaatsiaq taanna illu aatsaat iluarsaqqinneqarluni privatinik, sanasunik privatinik qallunaanik. Taamaallunga suliartorlunga allamut saneqqutilersunga ilisarisimaqqigakkimmi taakkua sanasut aamma. Imaattoq torpaannga. Tikeriaraminnga taassuma qallunaat pilerpaanga: Johansi, sunaaffa taama utoqqaatigaat? Pilerpara: Sooq? Allakkatit nassaaraangat. Imaattoq uani illu suliarileriaratsigu ikeraanni tamaani imaattoq ilinniartuullutik atsiorsimanerit imaattoq nassaaraarput. Oqarpunga: Suu, tassani sanaqataasimavunga. Tassa tassanngaanniit tassa ukiut saarulliniffiit nalliummata tassa saarullileriffippassuit sanaartorpakka. Sanaartorpagut tassa ilinniartuutigut ilanngullugit. Taava 1937-mi Fylla Sisimiuni amutikkiartormat taamanikkut ilaavunga tassa ikiuukkiartorlunga. Tassalu Fylla angerlarnialermat aamma tassa naalagaata aamma tassa amutiviup naalagaata qinnutigisimavaanga unitsinniarlunga. Tassa aamma Sisimiuniippunga aasat tamaat taamanikkut. Oktoberimi aatsaat taamanikkut angerlarpunga aamaruutissanik aallertoq Vaalerussi ilaaffigalugu. Taava 1938-mi ilimasunngoruttorlunga tassa maaji aallartissimalersoq. Niuertunnguaq qaaqqoriarsinnarlunga pilerpaanga: Johansi, aamma naalagaq nalunarpoq imaattoq aasaq mannagu aamma Sisimiuliassuutit. Naluara suna ueqqutigisimanera tasuki. Tassa taamanikkut aamma nuliartussaagama 1938-mi 15. maj taamanikkut katissinnarluta nuliaralu tassa Sisimiunut taamanikkut kujammukarpugut aammalu aasap ilaani Sisimiuni taamani amutivimut sulivunga. Kisianni tassa taamanikkut kilillarama assannik. Tassa Aserortertorujussuullunga taamanikkut. Taamanikkut iluatsitsilluta Disko avannamukartoq. Iluatsikkallarlugu Sisimiut nakorsaqannginnami taamanikkut. Niviarsianeqarlutik. Taassuma suliarigaluarlunga itigapajullunga. Imaat assut pullattoortillunga aammalu assut anniartillunga. Imaat taava iluatsitseriarama tassa Aasiannut angerlarpugut aggustimi. Taava maanga pigama Aasiannut erngeqqinnaarlunga unnukkut nakorsaq. Taamanikkut tassa suliaraanga. Tassalu taamaalillunga tassa aaqqippunga qaammat qaangiuttoq aatsaat kingumut aamma suleqqilerpunga. Tassa 1938-mi. Taava 1938-mi taamanikkut tassa aaqqittungalu aamma niuertunga aamma qaaqqoriarsinnarlunga pilerpoq. Tassaana taanna Ivars Johansenip taamanikkut imaattumukarsimasoq. Kangaatsiami atuarfiliortoq. Imaat pilerpoq ornissuat, Ivarsi ornissuat. Tassa ornippara. Kangaatsiaq taamanikkut atuarfissaa siulleq. Akkajaalaakasiugami aamma. Kisermaakka tassa taamanikkut aamma Kangaatsiami ukiarsarallarujunga Ivars Johansen ilagalugu. Ilagalugu. Taava ukioq 1938-mi tassa tamaani aamma ukiisinnarlunga aamma imaattarami, KGH taamanna suliassaarukkaangatta ukiumi. Soorlumi avissimaleraangatta imannak. Taava pisiniarfimmiittuutittaramiga uanga. Tassa taavalu apriili aallartikkaangat aatsaat imaat ataatsimut kateqqikkaangatta tassa silamut anillatsittarluta. Tassa 1939-mi tassa Ivars Johansen aamma taamanikkut aallartoq Kangiusamut. Attu Kujataaniippoq taanna Kangiusaq. Taamanikkut Savalimmiut umiarsualivittaarniartut imaat Attu Kujataatigut. Taanna suliariartoraa uanga tamaani tassa unippunga Aasianni. Qujakuttorlunga uninnganiarama imaat kinguninngua, kinguningaatsianngua. Imaat niuertoq qaaqqoriarlunga pilerpoq. Ivars Johansen angerlarniarpoq paarlakkiartussuat. Tassa, tassunga Kangiusamut. Tassa aamma aallarpunga pujortuleerakassammut ilaallunga paarlaakkiartorluta. Tassa taqqavani aamma taanna inarsarpara. Taanna Savalimmiut umiarsualivissaat sunaaffalu atunnguassanngitsoq. Tassa inermat inerluinnartorlu. Taamanikkut kontrolløriugami Johansenguaq, Johannes Palle. Taamaalilluni tikeriarluta tassami sulisorpassuugamik angutit. Tikeriarluta oqarfigaatigut tassa imaat tassagooq angerlarlanga imaat Danmarkimut. Aallakaatereerparput Eqqaamasalikkersaarneq immikkoortuni marluusunit immikkoortoq siulleq. Taalliortup erinniortullu Peter Olsenip ernera Johannes Olsen eqqaamasalikkersaartinneqarpoq Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaani. Immikkoortut aappaat kingullerlu aallakaatissaaq aqagu ullaakkut arfineq-pingasup qeqqanut. Tullinnguullugu aallakaatiligarput 1979-imi.